uza kudushyigikira muri mugoroba udasanzwe ukongera kubakwa n'Imana. Ndashimira Imana itugejeje uno munsi ikamusohoje. Ndashimira Imana yuko ari Imana ishishikariye gusohoza icyo yavuze. Icyubahiro n'ikibi cyayo. Ndashimira Imana gushyigikira ababyeyi umubiri ndetse n'ababyeyi bacu mu buryo bw'umwuka. Ndavuga apostles, bishops, pastors n'abevangelists muri iki cyumba. Imana ibahereze umugisha mu bwitange bwanyu ndetse n'indahiro nziza itumye tugera kuri uyu munsi. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira coordination team, ndashimira abaririmbyi, ndashimira abacuranzi, ndashimira abaterankunga b'iki gikorwa, ndashimira buri wese bakunzi b'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana wicaye muri iki cyumba. Imana ibahereze umugisha. Atari ku bwanyu bino bikorwa byari kugerwaho, ariko ndabashimira ubwitange bw'Imana no gushyigikirana bibaranga bikaba bituma tugera ku mugoroba mwiza mu kuramya Imana. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira igihugu cyacu, by'umwihariko ndashimira inzego z'umutekano ku bwabo bw'inkunga yabo ku migendekere myiza yagiye mu bitaramo. Imana ibahereze umugisha kandi ikomeze kuba ubwenge n'imbaraga. Munyemerere mfate umwanya soze shimira umufasha wanjye mwiza cyane. Umufasha mwiza ndashimira Imana kugejeje kuri icyo gikorwa cyiza. Zari inzozi zacu muri iyi myaka 10, twabitekereje kenshi, twabibuze kenshi, ariko Imana ishimwe ko bisohoje. Ndagushimira kuko inshingano nyinshi cyane ufite uyu munsi zo kwita ku muryango, kudahagaritse umurimo w'Imana wakomeje umuhamagara. Imana iguhereze umugisha. Umwete wawe, ubutwari bwawe, ubwitange bwira, guca bugufi bikuranga, gusenga no kwizera nibyo bitumye kugera kuri icyo gikorwa. Imana iguhereze umugisha. Njyewe ubwanjye n'abana bacu dushima nawe. Murakoze cyane. Iyi ni impano ntoya twateguriye y'urwibutso yo kumushimira. Murabizi ko dufite muri byawe kandi afite na mureza, ariko wumva ko umushimiye kandi nshimiye ubwitange bwawe, nshimiye umuhamagaro wawe, kandi nzakomeza gusapotinga minisitiri Imana ashyiramo. Imana iguhereze umugisha. Dukomeze kugira umugoroba mwiza twese. Yesu ashimwe. Ndabaza amashyi ari he? Uwo ni umutware wa Jessica waduteranyirije hano. Reka aho ari yumva impundu zacu, reka aho ari yumva urukundo rwacu, reka aho ari yumva amashyi, reka urukundo rwacu rumugeraho aho ari. Come on guys, one more time, one more time, one more time. Abakaba ari umugisha Imana yahaye Jessica n'umutware we, ntitwabishimira Imana. Ni ukuri koko yaramubonye mu gihe cyo kubyara. Imana yamuhaye abana beza, murababona. Munyemere tubashimire Imana. Haleluya, amen. Alright, twongeze amashyi bigendera ababubure. Muze muri beza, murasa n'Imana, muri beza cyane. Tubongere andi mashyi menshi cyane. N'umusore wa Jessica aho ari yumva ko tumukunda, tumwoherereze ntashyo arazumva ndabizi. Alright, true promises, are you ready? Uranyumva, urantabara, ineza yawe narayibonye. Ineza yawe narayibonye. Waserutse ukeneye, nagutakiye uranyumva, nagutakiye uranyumva.
mutuzo wawe habamo kumushima, habamo no kumusenga no kumushima no kumuvuga. Drummer. Aha. Kandi ngoma haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako wewe songa mbele, songa mbele mbele, songa mbele tu. Mungu wako anakujali. Haijalishi waliosema kwako, haijalishi mapito ya kwese, usiangalie historia yako songa wewe songa mbele tu. Mungu wako anakujali. Wewe songa mbele, wewe songa mbele, wewe songa mbele tu. Wakaneno alilosema usikate tamaa, usikate tamaa. Kaza mwendo, kaza mwendo tu. Ukaribu kufika ahadi yako. Songa mbele, songa mbele, wewe songa mbele tu. Alilosema usikate tamaa, usikate tamaa. Kaza mwendo tu. Ukaribu kufika ahadi yako. Yawezekana kwamba historia yako sio nzuri. Haijalishi yaliyosema kwako, haijalishi mapito ya, usiangalie historia yako wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele. Mungu wako anakujali. Songa mbele, wakaneno alilosema usikate tamaa, ukaribu ahadi yako. Haleluya. Gira mugenzi wa umusudu mugira ngo songa mbele tu, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Haleluya, haleluya. Twongere dozi mana cyubahiro, tuvuga ngo amen. Ngiye gusaba abantu baraha muje hano na musiga inzira, tugiye kuvuga ngo songa mbele. If you want you can come here, that's okay. Ariko musiga inzira
tuvuge ngo amen. Haleluya. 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 Abaswahili baravuze ngo kama hauna nini? Hauna mguu chonga mti. Fanya nini? Chonga mti. Tuvuge ngo amen. Amen. Wewe wenyine wihanurire umutima wawe. Ubwire ngo fanya nini? Chonga mti. Reverend Charles, wo mumbwire uko turiko tuvuga basi uwo mushitsi. Yes, mumbwirire. Sindaguhagarika. Nanje kubwira gusa ngo kino kibanza tugone tuba gusa ngo songa mbere. Yes, nijo wayo. Bastera kunda baririnze cyane. Mumurebe. Twagiye. Historia yako sio nzuri tena, yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Vumilia baba, vumilia mama, vumilia baba, mama, vumilia baba, vumilia baba, vumilia mama, vumilia baba, vumilia mama, vumilia baba, vumilia mama. Mungu wako anakuja, songa mbele. Alilo usikate, kaza mwendo. Songa mbele, songa mbele. Aliyosema usikate tamaa, kaza mwendo. Ahadi, songa mbele, songa mbele. Fuata neno la Mungu alilosema usikate tamaa, kaza mwendo. Ahadi, songa mbele, songa mbele. Fuata tamaa, kaza mwendo. Ukaribu ahadi, songa mbele, songa mbele. Alilosema usikate tamaa, kaza mwendo baba. Ukaribu ahadi, songa mbele. Mataneno alilosema usikate tamaa, kaza mwendo baba. Twese hamwe rero, songa mbele. Usikate tamaa, kaza mwendo. Ukaribu Imana yo mwijuru baho umugisha. Haleluya. Ababyeyi bakuze mwihangane, twasimbutse turabasiga, ariko namwe kubona abana banyu basimbuka ngira ngo birabanejeje, kandi kubw'icyubahiro cy'Imana isumba byose. Amen. Haleluya. Haleluya. Achofe fim da lomando lo fundas. Chama que se
Amen.